Baithangni constituency Baithangni Amjai Hamkani Shamungo Yapri Barokjak Montri Vikas Debruma 29 Krishnapur constituency ni Bishing Khobjak Badrai Kamio Khutung Bangmani Panda Khlajangmani Nia November Jidok Shalmari Kokti Shalni Chandan Jorawo O Khutung Bangmani Panda wo Khung Chibri Nok Nukhuni Khorok Buri Chibri Voter BJP Bodalni Bana Romani Abararam Thanibo Montri Vikas Debruma Tongkosong Lukurongno Kogrui Kabumani Tongo Kamio JJ Hapangni Bekakti Hamkrai Eba Mathai Choktai Mana Tongmani Abu Jotono Talsani Bishingono Supungo Irunai Kogrumani Tongo Montri Vikas Debruma Kubi Kubuno Tani Pungo Aye Hamkani Shamungo Yapirda Baujaka Kolawo Tangi Nigeria Amzani Koktuma Tunai Ojit Debruma Tangi Nugukia Kubi Kubuno Dozar Malkongtui Lama Pereza Teitamushaka Amzani Lukuro Kini Mangpilo Nainegi Khapangni khasuk rangchakni dakotai bukhuk chong Jung naitugmani dugjak rutugmani balokjak salkolok romoi developni mangpli phiaba manle mano hasteni kreng kreng thayo obohai thayo thangmanoyo jekhane general jekhane সমতল jekhane doli haste gnangino khakaham mayaganang Tiprasa Hamkrai Montri 2018 Chongmari ni Simi Yapri Barmani BJP Bodolobo 2023 Bisiwo 29 Krishnapur Edisi Hinkaba 11 Moharani Teliamura O constituency wo Bataye Chongmari Kaplai Ingmani Yagolo Tiprasarok Bisi kolok romui kelugjak dal bidal kotai kamchuli paltoktui patolangka hapang Tiprasanen kapal paltokjaya O Vikas Debruma paltokchinu henui minister Bortoman tabuni deni Jonojati Kollam Doptor yakhaiba Tiprasa Hamkrai Montri Vikas Debruma achuk khamlai rimani borokni bodolni bokhaktui haste gnangai joining Kabangma jebabe bodolni bagai samongkhai dongo khapani khajok chong abo kubui Vikas no tisai kok samaya BJP no support kai kok samaya Tripura mathano sejai kok samaya Komolkuri no sejai kok samaya jeta kubui obo haike no jeng nukha puila obono tabuk ni molo jeng Saraipuro khonamani Tosolompa Riang Nini kami amsaya guri kongnai Tiprasa Hamkrai Montri ni bisingo tabuk Vikas Debruma abole kubui jekhane sekhane hor sal aisuk hodibor thangu visit khlayo develop ni kok sau unnuyone ni kok sau kreng kreng thayo khlaiba tongo phiaba jeng dolio kobang sohoro kobang develop ni mangpli mano nogo jeng paithakdi kok salaina khapani khajok chong phiaba triple engine hapang tabuk IPFT BJP Tripura motha Komol koloi kok samungkhari ba orot triple engine kok sajangnai borongmana Vikas Debruma samungkhari bo triple engine kok sajangnai IPFT ni Shukla Saran samungkhari bo o triple engine kok sajangnai baike himale tabuk borok jut sarkar haini bagai o triple engine ni joto leaders hapangno especially sini channel habang ni bakakti hambai ani bakakti hambai O amsani lukurok ni bakati ba hamani yafarana borok baike male bisi kedungma kolokma romui waing be ballayoi highway by nangjak lahar by nangjak o sorok yakhaba o lahar kakak mukak kuthuk kathak bufang cholajau riksha bai tini borok ni kapal lo mungsamai yaphano lamala kahamungani thangtongo obono tui tamo comment tong jeng yango kisa kok solainai kapani khajok chong ni mungkha ta mungkha Salam kuma Debruma belai lama hamya yang buskau nang mo lama hamyo thulu pulo mangsi mo je JCB gari phai je war tongmani bahai ke eto dino sokpaya sabok phai ka tam khamo 4 bigas phai rohro miya phai bot singar silandari ma khata tin lama cylinder miya silanda khaiye cylinder mane sing bobai tak kereng lagi ta joining khata bobai
joining khlaiयै join khlaiयै जों lama sanka lama korihni lama khatka tinke sena kata nang mo para mungkhai badrai mo boy desible lo dia busuk wat nang mo ek ek mo sudu ha siminda lui kalang hi dok bana da pi choli nang kok da chang bo ran sable mo gwa sena ma kenga nang sawo ren saw sar ge bahai hambai ra jang nang musuk mono hambai nama jong sengkai sar bega jong hamja go sengkai जों गमागाव जों हामजालियो nang hamjaliya lama boria tui boria ka seno ko sam kre piaba borok tabuk nang hamja gepan borok ka thaja khapango thansa borok pia aw ab khai to samano emne sengkai bawo ka hamjaliyo ta sa ka saw hamjaliya piaba komol koloi jora kaisawo ye mungeni sikang ang bono khanang samaya bini tipra hawo belai obodan kotor tipra sarne masaya manangya bujak mane tokjak mane romfrejak mane sukrubjak mane puila apung khatai kakugoi saya nang khai video phonu phaine ba phiabo age phai dok ta sengkai thai ta kedang abke poktangka pogye tam जों khali ta ono mana जों lama sanka lama ri jagi awase phai thoi glang kha mo phera lamang nai abo ngya ngo phai thang ga tam ko bin mo mohendra phai ka abo bo ko ebi long phun khajak laman ba goi bi ko komai thaka dui mas kai joi ko ngai sing mia kai sanan phun khai ko lama sanka lama gar ga tin kha jeta rinaino bono kaham ang bo apte ni hinai jerinai bono kaham tabu borang mona bikas dabra mia sarigo phaye borono joining na haka bjp bodolo no tipra matha tongman na tibar ba tangmani tipra matha tongmani gari boro horjak bulldozer haini bagi bono hambaya pharka piaba जों khanang maya puila tipra sarangni mukumu hukumu romuiti sanai komal koloi abolo accept khaima na hanai baike male abo kono politician bai krung jagya o kogrok baike male puila media bo haya diba bo to puila media ble tabuk sibo em go haya diba bobo hairok kok ko sana musun nang je lama nang no kami lama monti Emang to kaming ni borok belai osubida rok lai tong bayu buhang soisanani borok to daily salfake riska bai buhang solayo tuma kosto disak ngsa soi satjona khama dumlayo ke lama hamya ke lama to ka hamnango ke tui bo salchama khai salcham sapta kai samaya ma hai tui phaiya mane haksali bagi phanung ya ke tai para bising ko tui nangi tong wa bagi basungi o gari dok habnani nango hongka bagi salaiman tei tabuk lama sanamnani hini kogri oi jesibi ri samkhari tongta obo ki picholing na kok da tak so tui to boto sawo pi soling khai re nai hini mia bo engineer oi phun khayo laikha ka boto agin war kotan ka jak tabuk sudu tam ko oi khai ren kam choli nani am sakchi hin saw kai tabuni triple engine hapang yakaba tinta bodol be bhajak IPF ti BJP ti pramotha o je sarkar no bobo haideni bokhane yakha kaham amjak sukmani yafana musung sarkar to je chin kri saroni mase manung ya jinggal no buji mani bagai belai ni sarkar no hambai mari phrayo ai phlaya busuk mono puila no na develop aptai da emon lama hamyang tongmani khai tak no khajak ngo tam scheme rok man kha ba agile oro to scheme rok to manmani to kono poriborton kri kho maya kho no himano IPF ti BJP sarkar pai mane pore o para kon phomaya kho manya kho no himano tabuk to mana mayang to o bo mono last mana puila lama tabuk to lama mono sanam to ni mungkha mani mungkha pores deborma cheni takhuk pores de borma bai shelen de borma nei khukti chung kokman kha khapani khasuk song chung kisia khursa laye no ora ko chung general area wo doli wo somotolo nugu chung edisi tongnai rok khai chaumari burum khai pia chen thani yakhai ba o edisi tongai reng thani budol na har phayo o kamio ta hazor tei triple engine kunu phano develop korikho bini khukti ni songo kokman kha puila borang manang tiprasa hamkra mantri miya phaimani logi no bulldozer habrijak tabu lama ungoi tongo lama puila lama nongo je kono develop na nekha lamang na nango lama hap ungkhai karen ungkhai lama ungkhai tuyengo abodlo kuboi nga tabu joto da supungjano yakheba butingno jeng paithak ni mangpli samung develop choli thakmani mangpli ni sing romene lenai piaba obo haigai কথা লাयै হয়তোবা কমল কলইবাই বরংমান তিপ্রাসা হামক্রে মন্ত্রী তাবুক করং থাयो पान्दाराको जों साजालायमा बरक
सेजार लाइमानि नंगौ पियाबा borok chamani hingkai maikhlai kaisa abo kubui chamani hingkai maikhlai kaisa tini oro common koloi borok manti pesa hamgra mantri no sejai kelangkai o takrin sa jaga bo borok manti pesa hamgra mantri bono sejaru bini bodolni borok bini aro program bo joining bini bodolni binara program bo joining Orobo kabangma sinai nungnai rokni khugtui singkisa kok banjak tongo khapani khasuk chong jut to tamung joining bobo hai jut bukti kothalai mung oboron tui lukurok bahai wana laijak piaba jora phaike buskani chong mariwa thansa khada basanai thansa khada basanai abo somoi kok sanai jora kok sanai hinai chongmiya kok mangkha je warriors rok je supporters rok bulane toklane bokhrak phatine bokhrak kaknai case chanai ke sabo tipra sarok BJP ni phangthun motha ni phangthun CPM ni phangthun Congress ni phangthun he diba abo to kubui no tabu ko khaimo se khapani khajuk chong je ব্যক্তি bulainai rok je ব্যক্তি toklainai rok phan choton lainai rok khakala phel lainai rok norno angkisa sungna mosungu je neta ni bagui je leader ni bagui norok bulayo norok kesao norok khanango o norok ni leader khanang jangnai স্বীকৃতি babe busik jortoi kaisa bodolo tongno norok abla wada wansu khorsa tai gelai ora borom gonang nini dolai hangkorni sekang bodol ya kari ta kisa bodol thanga poritus deborma bangma siklarok keisa jak tongo bono khanangoi bini sapute bulai mani toklai mani thiklai lebani piaba bodol ya kari thangpaisa bodol thanga na seman tongo o je bulai ni tabuk o je toklai reng tabuk o je mamla phinai jaga reng tabuk phinai reng tabuk phinai reng tabuk bo halo thanai je neta no asai no phan phunuka o neta sidra bai kri haini bagui no politician thun thungrang haparang thun বেশি থর থর ফরেং ফরেং মানে হামিয়া খাবানি খাজো চং বাইকে মালে যে কোনো নেতা ও কলিযুগ ইয়াখাবা ও তংবয়ার স্বীকৃতি বাবে অপতি বদল ন করংসা থাইয়া তংআনো হनै সিউর কে বরি মাইয়া হাইনে বাগৈ ও ফান গনাং র কেসা লাইনে র কেসা জাঙাই র কেস लेने র মামলা ফিলানে র মামলা চালনে র নর কে सोंना मोसंगो नर जे फान छतन लायो फनाने बागैसि हाइने बागैसि अ फनाथा तंगिया चल नगर थांगो थैले देख बुलादिक Chapor bladik, war ladik. Jeng develop ni mangpili phurung thanai khapani khasuk song. Borok manang tiprasa hamkra mantri develop khlainai ni puila yapri o holodia bisini ek nongbak badre kamigo. Jeng hambai janong gobono bahike himale borok ni daitto obono. Borok ni samung obono. Luku bayaso khamlai rijaka. Lukuni thani borok bot mankha. Lukuni samung khainani borok ni daitto. Haini bagai bin daitto palan khamini jeng manphajak apani khasuk chong manjoi tongden jeng obo haikena kurung kurung thaini manglei thomlanai thongkha